Ushuke sasa uguse watu wako. Haleluya. Oh. Amen. Amen. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Ntikumenya ibang'ana bakumenya the reason why God has given you another opportunity to be alive is so that you can worship him. Na Daudi arera Mwathani Murungu, ukenda nkua ntonya mbirirene niuntu baria bari naro mbirirene batiumba gugukumia. Give me an opportunity to live so that I can praise you. Bwana Yesu asifiwe. Kwina antu babaingi baugaga, "Give me an opportunity to live so that I can see my great grandchildren. Give me an opportunity to live so that I can complete my project." But the best reason to ask God for an opportunity to live, ikenda umba kwithirwa ukimukumia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ruki rwa narua muraithiria umwega wa Meru TV, mbitikirie nkugwatia ugeni ndene ya mubango jwa gukumia. Nkoona mweri no jumatukite, narua twi ntariki 19, turi akui kwambiria mantu jegie celebrations cia Christmas. And we give God the glory because of his faithfulness. Mwanki riu tukinyite, itwonete njara ya mweninya Murungu Baba. Woma kwithirwa ithaa iji wokira, na maybe kwina mantu gukurukira ndene ya muturire jwaku. Could be you stressed because of this or the other. Ndarika iji ndingienda gukuromba, please learn to cast your burdens to Jesus Christ. Jesu Kristo niwe umba gugukamatia na agagukamatia na njira iria yagirite. Kwomba kwithirwa wina issues ciana, wina issues maybe cia biashara, cia kinya you yourself physically, mwiri jwaku jutikuga bwega. The Lord is going to set you free this early morning in the mighty name of Jesus Christ. Bibilia ikauga in the book of Psalms 103 that he sent his word and healed them that were sick. Ntuku iji ya narua, muraithiria umwega wa Meru TV, I know that the Lord, Murungu ena mubango jwa guguset free from that infirmity. Praise the Lord. Niuntu bwambi, utikumbika ati aitire mwana warora mutharabene, arathangikwa, arakua, areta through all that torture, na agwenderea gukara in that torture. Bwana Yesu asifiwe. But kwina gintu kimwe kingwiririe mono mono in the Bible. You know, kiri mantu jegie Christianity na our relationship with God the Father, muraithiria mwega wa Meru TV, does not entirely depend on God. It also depends on you. Nukwenda kuurua? Do you want to be made whole? Ukaraitha magita jaria maingi Jesu Kristo riria ari ajuju nthigurune in physical body, even today is here in the form of the Holy Spirit. Riria ari in his physical body, agita kworia muntu kana muntu akija kwenda kuurua niwe, amworagia, "Are you willing? Do you want to be made whole? Do you want to be healed?" Bwana Yesu asifiwe. Na igita rimwe, ndona a scripture in the word of God, aria ana ba Israeli berwa anda bakwambiria gu complain. Last Sunday, itwathomere kithomo kia uria ba complainire and they were destroyed by the destroyer. Bakwambia gu complain, Murungu ararekeria tujoka. Na tujoka turambiria ubaruma. Na utarumwa i njoka ukara uu. Na i Murungu tu, Murungu ari amwe na bau, he is walking with you. Lakini ni untu bwa gucomplain. Bibilia ikambira barumwa i njoka bagakua. Musa akuririra Murungu. Murungu aramwira, "Thondeka njoka ingi ithuruthia. Uria ukara ithere after arumwa ni iji, akomba kwithirwa akithithia atia? Akomba kwithirwa akiura." Mwankira ntuku ena arua muraithiria umwega inchiuria kiuria gikinene sana sana. Ngachuria, imbi itumire Murungu ataugire tia Musa mbijange mbura itujoka tu tunthe? Murungu nendaga gwitaniria ngugi na mwanadamu. Are you obedient? Uri obedient, ndakwira utege. After urumwa ni iri nthi, ndakwira utege iguru, will you look? Praise the Lord. Ni untu antu bamwe muraithiria umwega wa Meru TV, they think that it entirely depends on God. It depends on you too. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ririkana mweri juju, i mweri jwetu jwa gukumia Mwathani, na from next week, amwe na athikiria ba Thiri FM, Meta Meta, tukethira twina fasting from Monday to Friday. Na fasting iji ikethira iri ya vegetables and water. And we will be fasting, praising and praying. Praise the Lord. Tukira Murungu ibwega niuntu bwa gutwonia the end of the year. Na kinya tukiumba kwithirwa tukirombera the next year, 2024, we have to set ourselves earlier. Bwana Yesu asifiwe. Ugietera mwanka 31st iria ukuruka, ningi wichwa relationship na Mwathani, ukuruka ruka, wimwira, ukiuga, "I declare, I declare, I declare." God want a full time relationship with him. Full time. Ti partial. Hapana, ya 31st. It will not work. Ya 31st, it will not work. Muraithiria mwega wa Meru TV. So please, if you're willing, you can join us. Tukethirwa twina that fasting, vegetables thaa iji ikurite, manyani je all over, alafu ruuji utega ruuji. And please make sure that very season you will keep yourself in prayers, meditation, praising God. Bwana Yesu asifiwe. Through singing of hymns, ukimwira ibwega Mwathani. Yani, leka season iu yonthe from Monday to Friday withirwe wi in full meditation in Christ Jesus. Na this season iu aki, throughout, make it your lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. From there, tukethira twina ingi December, December, almost the entire month, baria bari ndene ya mubango jwa On My Knees, Thiri FM 101.2 irigiro bwa Meru, tukethira twina jungi kuma December ntariki 1, maybe, kethira no uri ukaria tu ntariki 24, 25 na 26, from there we go again, mwanka at least ntariki 1 kana 2 cia January. And I know the Lord will greatly bless you. Let me tell you, Christianity is work. Mantu jegie Ukristo i ngugi. And if you really want to break through, you have to commit yourself. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ntuku iji ya narua ndingienda tumba kwithirwa tukiona inya ndene ya gukumia Mwathani. Inya iria yithagira ikioneka ndene ya gukumia Mwathani. Ikija kwithirwa uriritue, ritwa riakwa mbitwa Gloria Mwirigi, na nkuruki Jesu Kristo i mwonokia wa mwoyo jwakwa. Gloria Mwirigi, na Kristo i mwonokia wa mwoyo jwakwa. Rika ni nkugwatira ugeni kabisa kabisa ndene ya mubango juju jwa gukumia. And I know that the Lord is going to minister to your heart in a very great way. Ngakurikania o kairi muraithiria umwega no umbe kwithirwa ukithingatiria kiri YouTube channel ekwa iria ni Gloria Mwirigi kiri YouTube channel, ochwa tu Gloria Mwirigi, ukomba kwithirwa ukimbona. You learn a lot about family, my worship ministry, na imbiji Mwathani agakutharima na njira inene. Mwathani, ibwega ni untu bwa kiao giaku, ibwega ni untu bwa gutwendera, ibwega Jehova ni untu bwa gutwonia ntuku ingi injega ya narua. Njukia ukumio bunthe wi gitine giaku kia unene. Ibwega Baba ni untu bwa muraithiria wa Meru TV ruki rwa narua, o guntu mwanya mwanya kuria araithiritie ari. Ndikuromba ngikuria Jehova, kareke kiao giaku gikamukinyire. Riitwene ria Kristo Jesu, baria bakwigua benamite ni untu bwa kwithirwa kwina mantu baerigirite kuuma kiri gwe Mwathani mwaka juju jwa 2023, na jamwe jatiromba kwithirwa jagikinyanira, ndikuromba ngikuragia atiri, Baba wa kiao, gatuike utugi kiri bo. In the mighty name of Jesus Christ, kareke kiao giaku gikabakinyire na nkuruki Mwathani, kabarikanie, it is not yet over. Ni untu Mwathani, even in the 11th hour, you can show up in somebody's life. Riitwene ria Kristo Jesu, Mwathani, kuregana na mibango yonthe ya munthu nkoma ndene ya muturo jwa muraithiria umwega wa Meru TV, ndikumithangaranania yonthe in the mighty name of Jesus Christ. Mwathani, nkurombera riera rietu nkiugaga, uti watho bwa munthu nkoma bwitikiritwe kwathana ku. Riitwene ria Kristo Jesu, tugukunikira riera rietu na thakame ya Gaturume Jesu Kristo, tukiugaga atiri, Mwathani, mubango jwaku junka ki iju jwitikiritwe ndene ya muturire jwetu. In the mighty name of Jesus. Uria wajitwe Mwathani, kareke worio bwaku bukamukinyira ndarika iji. Riitwene ria Kristo Jesu twaromba na kinya gucokia nkatho. Amen. Ibuke sana muraithiria mwega wa Meru TV, ndingira tumba kwithirwa tukiraitha kithomo ndene ya ibuku ria Joshua, Joshua chapter 6. Chapter 6, twambirie verse 1. The Bible says, Nkathoma na Gichunku indi ngataura. And the Lord said unto Joshua, See, I have given into thine hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor, and ye shall compass the city, all ye men of war, and go round about the city once, go around the city. Verse what? 24. Not 24. Thank you, Holy Spirit of God. Go around the city. 6:2. Israel army is not to be led by soldiers, but by the ark of the God's presence and seven priests. Remember, iye muraithirio mwega wa Meru TV, these priests na army ibombite kwithirwa bakiurwa bakamate the trumpets. Bakamate the trumpets as they went through round the Jericho wall. Berwe bakamate trumpets, trumpet na Kimiru imbi. Nkarikana riitwa riu. Bakamate inubi, yes, inubi, you know, hizo vitu za kuproduce music. Na Biblia ikambira, Murungu aririe na Joshua, aramwira, "Joshua, inkunenkerete city ya Jericho amwe na antu bandu, the mighty men, you know, antu bara bari inya sana sana, the mighty men of war, bara barujaa ndwaa, I have given them unto you." Ndiukunengera kinya anene bara bari i Jericho. But Joshua, this is what you have to do. Kenda umba kwithirwa ukibakinyira, you know, Jericho was fortified. Muraithirio mwega, Jericho yaki na rugito rurunene sana, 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 na rurumatu. In other words, guti gintu kiringithithika kenda maybe these men, bara batongeretue Joshua, bomba kwithirwa baki bring those walls down. Bwana Yesu asifiwe. Guti kintu kingi kiringithithika except through God's divine intervention. Na Biblia ikambira, muraithirio mwega wa Meru TV, berirwe i Murungu, they were instructed by God. Babu bwithithie uu, buthiurunke rugito ruru. You know, it sounds very funny. Bukathiurunka na turubeta, yes, turubeta twenu, itu bukathiurunka tu, into bienu bia rwimbo, bwiringa bibu bukathiurunka bio, maita jang'ana, maita jatantatu, na ita ria mugwanja, buringe gituma bucangiririe, bukwirwe ndene ya Kristo. Oh my God. You know, ndikana kwina pastor umwe ombirire akwonoka, antu bamuthekere mono niuntu bamwirire etite kuringa mpi kanisene ja twana. Uu muraithiria umwega wa Meru TV, you may not know how powerful it is when you clap your hands. Now, antu baba berwe bakathiurunka tu, beringa tunyamu twao, you know, and in that attitude of praising God, bathiurunke, bathiurunke. Imagine kuthiurunka aki, kuthiurunka. Do you know what? I keep on asking myself, antu baba ri, ka bari na obedience ing'ana atia batatigire bona Murungu, uti utuchorithia bwega Mwathani. Antu a Murungu utwira ugwe ukabagera maiga kuuma iguru na nguchuguchu, because you can also fight with maiga na nguchuguchu, na atu ndee ingi, maybe utunenkera chita atia manyamura jaja ja kuura maiga. Utunenkera twithirwa natu tukiura ndee jingi mwanka rugito ruru rugwa. Kana ubaura maiga mwanka barugura miari na barugura era bakuruka na tutukuruka. Apana, i go round. Go round. As you praise me. As you praise me, just go round. Make, at the end of it all, just make a shout for me. Muraithiria mwega wa Meru TV. Antu babaingi bethirite bena njira itiagirite cia kurwa ndwaa. Everybody is going through a battle in life. Uti muntu utiukurukira a battle in life. Bamwe ibachiojerete ndwaa bakamikira njarene ciao, na bakambiria kurwa bebo bongwa. Thaa iji tukwaria juju womba kuthurwa kinya wina igamba kotini. Maybe kwina muntu uraikiria koti, maybe kwina muntu wikitie koti. Womba kwithirwa as we talk right now ibukurwira munda. Praise the Lord. Ugeretie gu settle mantu jegie your ex-husband, jakarema. maybe your ex-wife jakarema, you are going through a battle in life. Maybe itwana tugwikitie koti, maybe gugwa baikitie koti. Praise the Lord. Indi kwina mantu ukurwira, kwina antu maybe bajukire into biaku, maybe bakuiyire ngari. Bwana Yesu asifiwe. Na nugeretie gucwa at least kioto kia mantu jaku. Ukageria, ukang'ang'ana, ugaita mbecha, ukathithia everything. It is not working for you. Muraithiria mwega wa Meru TV, there is a way to fight this battle. Whatever battle you're going through, umba kwithirwa it is a battle of your health, ugima bwaku bwa mwiri. You feel right now you, wi stage 4. You know, utimba juete stage 4. Maybe umba kwithirwa urigwa wi stage 4, kothirikiritie. Maybe urigwa muturire jwaku, biashara ciaku, kila kitu iko stage 4. Yani you feel everything is falling down. There is nothing working for you. Ndikwija gukwa an instrument of war, a weapon of war. And this weapon is called praise and shouting unto our God. Praise the Lord. Yeni ukaugira Murungu, yeni ukamuringira ituma gia gukena crazily. Praise the Lord. It is the best way to defeat the enemy. Can you imagine? Bibilia yatwira, after bagwita ita ria muthia, baringa gituma, baringa inanda, barukaruka. You know the way we celebrate 31st. Kwina muntu uta celebrate mweka thaa ii eterete 31st ikinya, thaa 6 ciakinya, iria akambia kurukarukira Murungu emugira mbu. Let me tell you, Murungu naiji utithiritwe wi murukarukira. Nwithiritwe utikumuringira ituma kiu kia gu celebrate. Bwana Yesu asifiwe. You should do it every time, every day. Praise the Lord. Biblia ikambira, as they were shouting unto God, as they were praising him, no mburie, na i Gloria woni ngashauti atia, even sauti yakwa itikuuma. Maybe wina cancer mumero, maybe wina mantu jangi ja kuthangikia kiune giaku, maybe, you know, a lot is happening in your life. Wamburia ukomba atia? Let me tell you, you can. I remember a story of one man of God. Alikuwa mgonjwa sana. Ari na murimo jwa nkoro. Na e cibitari, achinenkanira into giving the word of God, meditation and praising God. E gitandene gia cibitari, neeri atichoka kairi. God healed him miraculously. Na ti wenka aki, we have so many people who give themselves fully to God. Be stage 4, in the issues of life. Bakigawa kabisa, nandi ambijite gutawa, uti ungi, ndi uni ndi stage 4. Igutawa nandi, kuumira au igutawa, uti ungi, maybe ruju ugwe no weterete gutawa, kwina antu bagugwiti into. Let me tell you, give yourself time to praise God and shout unto him. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Biblia ikambira, that last day, the walls of Jericho came down. Eh? Seriously? Yani rugito rung'ana, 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 rukagwithua ni praise. I rugito rwiku ruu rwithirite rwi muturirene jwaku? Which war? What war is that? I rugito rwiku ruu? Praise the Lord. I rugito rwa gugwikira barrier between you and your children. Bwana Yesu asifiwe. Aana batienda o kuona as a parent. I rugito ruu, aana batikwenda o kuona, aana bagukumena. Praise the Lord. I rugito rwa kwithirwa biashara eku uti muntu umionaga. Yani uri in an open place, lakini ugokara jeka wina arora nyuma. Bara bena ara nyuma ibo bakugurwa ugu uti muntu ukwonaga. I rugito ja ruu iru wikiri muntu muturirene. Muraithiria mwega wa Meru TV, i rugito rwa kurega kwonana na mukuru oku, mwekuru oku, you don't want to see each other, no relationship, no intimacy, no affection, no anything. Is that that kind of a wall in your life? Bwana Yesu asifiwe. I rugito rwa kwithira wikuria ikinya rimwe mbere, jathatu ugacoka nyuma. I rugito rwa kwithirwa this year nwambiritie biashara maybe ithatu na utikwigagua kabisa. Whatever war, mention it. Muraithiria mwega wa Meru TV. When you engage this weapon of praise, I tell you the truth, Haina opportunity ingine ya kuendelea kukaa hapo. It has to fall down. But as you keep on murmuring and complaining because of that wall, the destroyer will come and destroy you. Praise the Lord. The power in praising God. Inya ndene ya gukumia. Inya iji, muraithiria umwega wa Meru TV, igutuma rugito ruu runene rugwa. Praise the Lord. I rugito rwiku rwi muturene jwaku? The Lord will make it fall as you engage the weapon of praise in your life. The Lord will cause it to fall down. Praise the Lord. Hallelujah. Womba kwithirwa i rugito rwa kumenwa, you feel rejection all over. Everybody is rejecting you for no apparent reason. That wall, God is bringing it down as you engage the weapon of praise. Praise the Lord. Hallelujah. You know, magita jaria maingi antu ibetaga biuthuranone biao bia worship, na ikethira kwina we wiji we ejite kuthithia atia. Kwina we wiji ejite kuthithia atia. Today, narua, muraithiria umwega wa Meru TV, ndikuromba wite church with an agenda. Andika ngito cionthe iria ciithirite cii muturene jwaku. Rwomba kwithirwa rwi rugito rwa ana, rwomba kwithirwa rwi rugito rwa mukuru, maybe bwijeja na ira, rugito rukethirwa ruria u bwagiria, you know, ile communication kidogo kidogo, bwagiria nandi kwijanira kabisa kabisa, ukethira rugito ruu ruria u mukai, rugito rung'ana, rung'ana, rung'ana. In the name of Jesus Christ, ndi na rengo narua. I'm going to make this wall fall as I engage the weapon of praise unto my Maker. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwomba kwithirwa rugito rwa mbajua, narua urita cibitari, ukerwa you are improving. Ugita kairi next month, ikurathukirwe. Eh? Kiki? Yani, you are improving. We expected next month wirwa, reka na ndawa iji. Now you okay. Eh? Ukerwa, "Ah, ah, ijeka tugakwongera ingi chiri ndita irito nkuruki ii uranyunya." Muraithiria umwega wa Meru TV, it is the highest time you engage the weapon of praise in your life. And every wall will come down. Every evil wall in your life will come down in the mighty name of Jesus Christ. Wega bwa kingdom ii Murungu ni ati atiri, na aria kunthe kwina thina, itwithagira twina solution from the word of God. Praise the Lord. Kuria kunthe kwina thina, obstacles, from the word of God, we have a solution. Praise the Lord. Ntuku iji ya narua, engage the weapon of praise in your life, and you will see his deliverance in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Muraithiria umwega ukaigua aibu ya ukumia Mwathani. Mukumie ini auli. Ini auli. Wamba kwithirwa thaa iji kinya utigukiria i mugongo. Wamba kwithirwa thaa iji kinya i maguru jaku jatikunjagwa. Eh? Praise the Lord. Engage the weapon of praise. Kwamba kwithirwa i metho. You have issues with your eyes. Muraithiria umwega wa Meru TV, let me tell you. Mantu jau jonthe wonaa rungu rwa riua jaria jatigwita bwega, they are very spiritual. Ikija kwithirwa Abraham, our father, Biblia yugite, akuire ari fully satisfied with years. Na metho jawe jakiona bwega, muraithiria umwega wa Meru TV, refuse. You know, kuna vitu mtu ukataa katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Engage the weapon of praise in your life. And everything else, kintu kionthe kiria gitionanagia ukumio ndene ya muturire jwaku, it will fall down. Kionthe kiria gitikwonania ukumio in your life will fall down. As you engage the weapon of praise, the Lord will fight for you in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Utigwitia gwita na kimindo, utigwitia gwita na ibanga. Just praise. Just praise him. Praise him. Praise him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thank you very much. Ngakurombera Murungu akutharime as you engage this weapon of praise. Gankurikania utiumba ku engage this weapon of praise if you're not in Christ Jesus. You cannot praise him that you do not know. Utiumba gukumia uria utiji. Ntuku iji ya narua, womba kwithirwa uigitwe au ukinyite, nukwenda kunenkanira uturo bwaku kiri Mwenenya Murungu Baba. Ndingenda kuromba na ugwe, wamukire Kristo Jesu atwike Mwathani na Mwonokia ndene ya muturire jwaku. And from there, the Lord will walk with you in the name of Jesus. Mwathani bwega ni untu bwa muraithiria umwega wa Meru TV, uria urarikia kwigua ruteto rwaku, na aringienda kunenkanira muturire jwawe kiri gwe. Ndarika iji Baba, ndikuromba ngikuragia kareke utugi bwaku bukamung'ane. Riitwene ria Kristo Jesu. Uga, Mwathani Baba, ndigugwitikiria ndene ya nkoro yakwa, ndikuregana na njira cionthe cia munthu, riitwene ria Kristo Jesu. Athanaga ndene yakwa, kuuma narua iji, riitwene ria Kristo Jesu, ndaromba na gwitikia. Amen. Bwega sana muraithiria umwega wa Meru TV, Murungu akutharime, agwike mantu jamathongi. Please engage the weapon of praise. Ka nkurikania o kairi, ukija kwithirwa ukienda kunthingatiria, no unthingatirie kiri YouTube channel yakwa, iria ni Gloria Mwirigi. God bless you. God do you good.